Miembronan di prensa, tambe na CEO di Aruba Tourism Authority, tambe CEO di Aruba Ports Authority, Monumentenbureau y tambe empleadonan di DOW awe mainta. Awe mainta nos a invita prensa pa haci un recorido hunto cu nos den e ex edificio di DOW pa nos por mira den ki estado e edificio ta na e momentonan aki. Ta un edificio cu ya caba ta tin 14 aña bashi desde cu DOW a muda pa su edificio nobo. E edificio aki a keda bashi, el a keda bay atras tur e ultimo añanan aki. Den cuadro di e proyecto di Port City cu gobierno a anuncia hunto cu Aruba Ports Authority, nos tabata tin un pensamento teniendo cuenta cu caminda e edificio actual di Aruba Ports Authority ta situa, cu ta forma parti di e proyecto di Port City, na dado momento APA lo mester busca un edificio nobo, sea ta construi un nobo of ta bay huur un otro edificio, y den esaki nos a pensa riba e ex edificio di DOW. Di eynan conversacion a cuminsa entre gobierno y Aruba Ports Authority y tambe Monumentenbureau pa wak kico ta e posibilidadnan pa APA por tuma e edificio aki y pa APA por muda haci esaki su main office, teniendo cuenta cu APA no tin asina hopi empleado cu por bin den edificio di ex-DOW, cu ta un edificio hopi espacioso, hopi grandi. Nos a dicidi pa acerca Aruba Tourism Authority pa wak si Aruba Tourism Authority e ora ey tin interes pa huur parti di e edificio riba e prome piso, riba begane grond, pa converti esaki den un Visitor Information Center, un state of the art, haciendo uso di ultimo tecnologianan, caminda nos tin un centro pa brinda informacion na turistanan crucero y tambe na turistanan stayovers, cu den downtown bo tin un area caminda bo ta haya tur informacion cu nos por brinda na e turistanan. Di eynan varios conversacionnan a sigui pa nos por explora e posibilidadnan cu e edificio aki ta brinda pa wak con nos por realisa e proyecto aki. Nos a prepara un draft MOU entre gobierno, Aruba Ports Authority, Aruba Tourism Authority y tambe Monumentenbureau pa asina nos delinea kico exactamente nos ta desea di bay explora pa haci e proyecto aki un realidad. E intencionnan aki a wordo presenta na Conseho di Minister y Conseho di Minister a aproba e plannan pa asina APA por tuma over e edificio di ex-DOW. Nos a haci un publicacion tambe den Landscourant pa asina nos motiva y argumenta y splica pakico gobierno a opta pa bay negocia cu Aruba Ports Authority pa asina nan por tuma e edificio aki over. Esaki a wordo publica ya caba 2 siman pasa pa asina comunidad tuma nota di e decision di gobierno pa bay negocia cu APA pa APA por tuma e edificio aki over. E ta un edificio hopi bunita, e ta un edificio monumental cu sigur nos deseo ta pa conserva esaki. E ta e prome impresion cu turista crucero ta haya ora nan yega Aruba y nos no kier pa e edificio aki keda bay atras y laga e impresion cu nos ta lagando na e momento aki cu un edificio abandona ya caba pa 14 aña. Pesey nos a tuma decision pa bay negocia cu APA pa explora e posibilidadnan pa asina renoba e edificio aki pa APA bin usa di dos piso y ata huur e prome piso y haci esaki un Visitor Information Center. Dentro di poco, si tur cos ta bon, nos lo bay over na firma e MOU oficialmente entre gobierno, APA, ATA y Monumentenbureau pa asina oficialmente nos cuminsa explora e posibilidadnan y tambe duna APA e espacio pa busca financiamento pa realisa e proyecto aki. Nos ta convenci cu nos lo por cuminsa e proyecto aki e aña aki ainda. Esey ta e intencion, pa nos por firma e MOU dentro di poco y despues bay over ora APA keda cla cu financiamento pa e proyecto aki pa pone e prome piedra, pa asina pa otro aña nos tin un bunita proyecto pa downtown, un bunita proyecto pa turismo y sigur conservando un monumento cu ta asina importante den e area aki despues di 14 aña. Nos a priorisa e proyecto aki teniendo cuenta cu ya caba e edificio ta den un mal estado y ta pesey tambe di hopi tempo. Nos a kuminsá e negosiashon i awor ku nos ta e negosiashonnan ta hopi avansá ku ya kaba nos a bin awe hasi un rekorido pa nos wak den ki estado e edifisio ta i nos ta mira ku e edifisio aki tin hopi potensial pa no solamente apa pero tambe pa ata kombertí esaki den un Visitor Information Center ku ora e proyekto aki wòrdu konkretisá mi ta sigur Aruba lo por ta orguyoso di un tremendo proyekto ku lo wòrdu ehekutá. Pa awe mi kier a lag'é te aki, mi kier a pasa palabra pa CEO di ata ku tambe ta hopi envolví dus sigur e último añanan, e último lunanan pa asina nan tambe partisipá den ehekushon di e bunita proyekto aki. Un felis dia tur presente. Hopi bunita pa a wak e edifisio di kon e ta awor aki paden i mirando tur e potensial ku tin. Pa ata ta hopi aña atras kaba ku nos ta envolví i ta tin nos mira riba e edifisio aki. Ta asina ku Algun aña pasá ya kaba ata a traha su plan i analisá posibel mudamentu di nos ofisina pa e edifisio aki. E tempu ei ta tin diferente motibu pakiko nos a skohe e edifisio aki. E lo a permití nos pa kontribuí ku restaurashon di un monumento na Aruba. Nos a tene kuenta ku e echo ku e ta asina sentralmente ubiká. permitiendo nos tambe ora pa facilita y duna miho servicio na nos bishitantenan tambe, pero tambe lo a cuadra cu locual nos ekipo ta ta tin mester na e momentonan ey. No a concretisa esaki, pero e deseonan pa ta envolvi y e motibonan pakico nos ta ta tin e deseo eynan si a keda vigente. Entretanto pa e ta un oficina pa ata, esey si. Nos exigencianan a cambia, nos rekisitonan di kico tin mester ta diferente cu e tempo ey, pues nos ta hopi contento di mira cu apa ta tuma e edificio over, si tur cos bay segun planificacion, pero e deseo di por ta ta tin un Visitor Information Center si ta keda vigente. E deseo di por mira e edificio aki restaura tambe ta keda algo cu ta hopi importante pa nos tambe, pues nos ta contento cu segun planificacion nos lo por procede den nos caso e ori cu un Visitor Information Center y mirando tambe e espacio di paden un bia mas mirando e potencial di kico esaki lo por nifica, sigur nos ta hopi entusiasma di por yega na e paso eynan tambe. E lo permití nos pa brinda e bishitante di turismo krusero ku servisio no solamente personal pero tambe hasiendo uso di teknologia, pero tambe e bishitante ku ta bin ku avion. E aña aki nos punto di enfoke lo ta komo tal pa traha riba e diseño di e Visitor Information Center aki pa asina nos ta kla pa una bes ku e edifisio ta kla i nos por ta Kuminsá ku e akuerdo ku apa pa hür e parti einan ku nos tin mester, ku nos ta kla e ori pa implementá esaki debidamente i hasi tur e esfuersonan i tuma e pasonan nesesario pa nos por inaugurá un Visitor Information Center ubiká sentralmente aki na Aruba. Pues un danki pa tur e koperashon te ku awor aki i e siguiente paso lo ta e ora en bèrdat pa firma e MOU i di nos banda nos ta bai traha riba e diseño di e Visitor Information Center. Danki. Bon dia tur presente, Minister di Turismo, CEO di ata, ehecutivonan di DOA, ehecutivonan di Monumenten Bureau, miembronan di prensa, bon dia. Manera cu Minister y Ronella tambe a menciona, sigur pa nos esaki ta un milestone, pa motibo cu pa diescuater aña e edificio aki ta ta para y abandona. Y manera nos a bisa na ingles e ta un eyesore den centro di bo operacion crucero. Esaki ta den net den e entrada y salida unda tur e pasaheronan crucero ta pasa y pa wak un edificio pa añas y añas ta kedando bay atras. Recientemente nos a worde den conversacion cu gobierno y apa a yega manera cu minister a splica ey Den un kuadro di desaroyonan di Port City, apa lo mester ta bai tin un edifisio nobo pa ubiká su su ofisina. Dus esaki ta un oportunidat unda ku nos a evaluá i unda e ekiponan di apa konhuntamente ku demas Miembronan ta di otro instancianan a cuminsa evalua y wak e miho opcionnan cu por tin pa asina nos por logra esaki y epc awe nos ta para aki nanan siguramente pa wak e potencial cu e edificio aki tin y siguramente cu ta bay enhance e tourism product pa nos especialmente e parti crucero cu ta sumamente importante. APA ta trahando duro pa riba su cruise experience conhuntamente cu ATA y pa asina nos por bay wak con nos por ta e number one, mantene nos posicion den e industria crucero den Caribe. Entonces siguramente esaki nos ta look forward pa e colaboracion cu tur presente, ATA, Land Aruba, Monumentenbureau y si tin otro instancianan tambe pa asina nos por logra esaki. Manera Minister a indica, nos den dentro di poco nos ta bay firma e MOU, asina negocia con pa ubica e Visitor Center pa ATA y asina tambe pa si tur cos bay bon pa fin di nos ta premira cu den e di cuarto di cuater cuartal nos por tin e E promé piedra poní pa nos kuminsá ku e renobashon di e edifisio aki i nos a premirá ku pa tuma mas o ménos un aña, un tiki mas ku un aña, pa asina nos por verhuis i tin un un edifisio nobo ku por kontribuí na e parti di nos downtown experience pa tur, no unicamente pa nos cruise tourism, pero tambe pa nos localnan cu ta keiro ki bandanan. Masha danki y danki tur pa ta presente awe. Tin pregunta? Sí. Sí, Minister, bon dia. Tocante e renovacion di edificionan aki, normalmente tin un necesidad di turista cu ta bin na crucero, ta dificil pa nan haya informacion. Dicon, e pregunta ta camesa, dicon e tardansa pa wak e potencial cu edificio tin akinan Pa awo, sabiendo ke semper e turistanan semper ta buskando informashon, nunka ta haña un informashon korekto, i dikon awo bosonan a wak e oportunidat di remodelá edifisionan aki? No, di hopi tempu kaba e intenshonnan tabata ei, sigur desde 2017 bou di gabinete Wever-Croes Uno ya kaba e tempu ei nos a aserká ata pa wak si pa sondia e posibilidadnan pero e legislacion di ata no a permiti pa ata por inverti den real estate. Nos a check esaki varios biaha, nos a busca consehonan huridico, anto esey a obstaculisa henter e proceso y despues durante e conversacionnan cu nos tabatin cu apa den cuadro di e proyecto di Port City teniendo cuenta cu lo mester muda e edificio actual of e personal lo mester sali busca un otro edificio, anto ora a Nase e idea i intenshon pa sigui ku e plan inisial pa kombertí e edifisio aki den un Visitor Information Center i ora ata a mus apa a mustra interes tòg nan lo mester muda òf nan personal lo mester buska un otro edifisio. Anto ora nos a sigui ku e vishon ku nos tabata tin inisialmente pa Restaurá henter e edifisio aki kombertí parsialmente den Visitor Information Center i tambe den ofisina den e kaso aki pa apa. Ke men no ta un idea di awor ta hopi tempu, hopi aña kaba nos ta bezig, mi ta kontento ku awor nos ta asina leu pa bai ehekutá i konkretisá i realisá e proyekto aki tambe. Minister, mirando ke tur nesesidat e proyekto aki ta bai ta kla pa e añanan, e aña aki mes? Bon, si si tur kos kana segun e planning ku nos tin den nos pensamentu, nos lo bai over na firma e MOU den luna di april. Apa lo mester bai buska finansiamentu pa e proyekto aki. Ata a indiká kaba ku nan lo kuminsá ku un diseño pa e Visitor Information Center e aña aki. Nan a presupuestá esaki tambe. E intenshon ta pa e di tres o di kuater kuartal di aña 2023 nos pone e promé piedra pa asina inisiá e renobashon, restaurashon di e edifisio aki i si tur kos ta bon e proyekto lo mester dura un aña pa e wòrdu entregá na final di aña 2024. Minister, otro punto tambe ta, normalmente semper nos ta haya de akinan den den e salida di e turistanan, tin bia bo ta haya konfrontashon kon diferente Kisas e tur, kompanianan di tur, esaki tambe ta bay regulá e ofisina aki tambe ta bay hunga un rol kisas pa tin un kontrol ainan of kon o solamente ta pa information akinan? Permiti mi contesta esaki. Si, siguramente nos ta entende cu tin cierto dificultadnan y fonan tin ora. Nos ta bezig cu un plan conhuntamente, tin un task force estableci, e Cruise Tourism Task Force, cu aunke durante pandemia esaki a ya, no a sinta manera mester ta, pero awor cu e operacion ta full back, unda cu nan ta pick up esakinan tambe, unda pa por bay mehora e operacion e fonan. E task force ta consisti di varios stakeholders, incluyendo polisnan, DTP, ATA, tur ta forma parti di esey, unda cu nos ta busca miho solucionnan pa atende cu esaki. Kisas e pregunta tambe un tiki mas directo, no? E parte cu mi kier trece dilanti ta e parte cu normalmente semper e discusion ta entorno akinan pa motibo di prijs. Esey ta e parte cu ta pone cu tin bia hopi confrontacion delante di turista y esey ta un mal bista pa Aruba. Akinan kisas e oficina ta bay yuda pa regula prijs o tin un control con e participacion. Solamente informacion o tambe ta bay kisas drenta un tiki mas di orden di esaki? Ya, e Visitor Center ta pa brinda informacion, pero mi ta kere esaki ta enfoca mas riba e parti di operacion. Nos ta den conversacionnan di parti APA conhuntamente cu otro stakeholders, so ta e husselmento, e bringamento cu prijs cu tur esey, nos ta na altura di esey. Pero nos tin cierto proyectonan den pipeline unda cu esaki ta lo wordo atendi cune y unda cu nos por busca un solucion pa esaki y pa minimalisa of ya y evita tur esakinan. Ya, danki. Si no tin si no tin mas pregunta mi kier a gradeci miembronan di prensa pa boso presencia, gradeci CEO di ata pa e confiansa den e proyecto aki y busca e posibilidadnan pa traha hunto cu gobierno y apa pa realisa y concretisa e proyecto aki, gradeci apa tambe pa kere den e vision di gobierno pa nos restaura e edificio aki y tur e bon cooperacion cu nos ta ricibi di parti di DOW y tambe Monumentenbureau. Masha danki.